Mbali yami lechakazile lekhanga tinyosi ukuthi lithando lwakho kimludze lijulile. Livi lakho likhalisa kumezulile emadlebeni. Lalela ngikuhlebele. Kube kuya ngami ngabe labanye abaphili izulu nemhlaba ngelinika wena. Ngushayile ebusuku nemini emakhekha empty. Angina network, I'm a small boy lona swazi mobile ongana network. Ephale imibhalo yale nkondla ihobhulu work. Bali yami lechakazile ngelozi yami yasemhlabeni. Kanye tiyami labaningi labagcina ukuyibona esibhakabhakeni. Tshela mina ukhathale inigijima engcondweni yami ebusuku nemini. Tshela mina akukhathati ukuba ngibasada webuhle emhlabeni ngihlebele. Awutiva yini unesidungo sihlala wethu akuleya mihlitiyo. Phela labanye ngisababoni sengiyabona love is blind ne. Lo wami her body is tea manje sesitobhini crossing elithando lwethu. I'm crossing fingers, I don't want this to stop. Litiyana lwangisalokothi lingaze limshise. She's the only hot stuff I take, lo ngeke ngimshise. Ndamkhinenzele love elithando sakade thembiso angeke ngimshiye. Kube kuya ngami ngabe ngidihlalela naye njalo. Mbali yami nawuthola isikhathi buke esibhakabhakeni ubaleni kanyeti. Natatlingani izathu tekuthandza wena. Kube kuya ngami I wish I met you earlier. Unginika izathu tekuvuka njalo earlier ngizamele mina nawe impilo lengcono one day sihambe ema vacation bomhlanga rocks. Sihlale emadvaleni sibuke emagagasi ngicocela. Uyavuma yini kuba izathu sami sekukholelwa ukuthi lithando lisaphila? Tshela mina. Uyavuma yini kuba izathu sami sekuchubeka ngibhaleni inkondlo elithando nakwenteka liphela lo lwakho sithandzana ngelwami size sihlukaniswe kufa ngimavara report.